pơhưr kơ rĭm čô. Kơ brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi mơneč phung Yuan, laih dơ̆ng ñu kiăng kra hơdră, laih kiăng tơpul ƀôn hơgŭm, lĕ kơ tơlơi soh abih bang bruă kiăng tui gưt tơlơi phiăn git gai. Yua anŭn met wa, blung hlâo kâo bơni abih bang ayŏng adơi met wa mơ̆ng ƀôn anih ta jĕ. Asăp kơđung blŭ mơthưr mơ̆ng anih tơlơi taih, anih čar Thái Lan, kiăng thâo rĭm čô tar ƀar mơnuih hơdip lŏn anai brơi ƀuh. Lăng pơñen thâo pơklă kơ tơlơi hơdip, grăp hơdip mông grăp lĕ ta ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan ñu kiăng plư kơ ană čar kơmăt ta. Yua anŭn tơlơi ñu plư anai met wa, ƀu djơ̆ ñu plư sa čô ƀôdah Jrai, ƀôdah Yuan ôh, ñu plư rĭm čô kơ ană mơnuih lĕ ƀu mŭt tơ ñu ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk mơ̆ng tơlơi phiăn. Yua dah abih bang hơdră lu mơnuih dŏ đing. Yua hơget lĕ ƀing Yuan anai lĕ ñu ƀu tlưh ôh, sui laih. Mă mơ̆ng thŭn 75 dih, ai ñu lu rŏh kiăng ngă tơ ñu. Truh ră anai laih, anai lĕ truh 70 thŭn laih. Anai thŭn 2022 laih. Yua hiư̆m pă lĕ. Arăng dŏ kơdŭng hrơi tai blan. Anŭn tơlơi anai kiaŏ tui kơ mơi ƀuh ayŏng adơi met wa. Ră anai yua hơget arăng tưm ñu yap pơ tơlơi hyu mă tơlơi pơhing. Tơdah arăng yua hăng tơlơi kơtraŏ, ƀôdah hăng tơlơi hil nač, ƀôdah hăng ia tơlơi hlơr. Sĭt nik tơlơi anai ƀu tŭ yua ƀu kơpul kơ ană mơnuih ƀôn sang ôh. Yua anŭn arăng yua ră anai lĕ, arăng ƀuh Yuan ră anai ñu dŏ tŭm klum kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Laih dơ̆ng ƀơi nao pă anih pă dŏ Yuan sa luč git gai. Ăt dŏ Yuan mơ̆ mŭt tơma ƀôn sang plơi pla ta pô ayŏng adơi. Yua anŭn ră anai kâo kiăng răk glaĭ hăng tơlơi phiăn lĕ abih bang brơi tơ ih ƀuh klă. Tơlơi phiăn anai kâo hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao kiăng mơthưr rĭm čô kơ mơnuih brơi ta ƀuh klă hiư̆m pă tơlơi či truh kơ pơanăp. Kiaŏ tui mơi pô, mơi tui lăng ayŏng adơi met wa, mơi ƀuh hơdră tŭm klum kơ arăng hmâo brơi kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Kơdrêč 31. Jơlan 1 mơ̆, abih bang ñu kiăng brơi rĭm čô mơnuih brơi thâo răng, laih ăt thâo krăn mơ̆ kơ tơlơi hơdip. Ta anăm rŭng răng, anŭn lĕ kơ lăm krah tơlơi prŏk ƀuah huĭ hyưt lĕ mơ̆ kơ tơlơi adai. Yua dah bruă ñu či truh, ñu truh yơh. Bruă ñu tai hrơi, ñu kơ tai hrơi ăt hmâo kơnăl ñu mơ̆. Anŭn ñu lĕ, abih bang hơdip, arăng pơtrŭn mơnuih lĕ hơdip lŏn ala anai ñu hmâo Yuan iâu hmâo quy luật ñu. Mă mơ̆ hmâo quy luật anŭn kah arăng brơi kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ thâo pơjing bruă ayŏng adơi met wa. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭm klum, kơ mơthưr, kơ abih bang, mơi kiăng răk, met wa, ayŏng adơi, ơi yă, ta đưm đă ră hlâo dih. Ră anai wơ̆t dŏ anih čar tač rơngiao dih. Tŭ čang rơmang kơ tơlơi anai anai ñu. Kơnơ̆ng mơnuih ƀing phung hơđeh hai phrâo truh hơnai đôč. Ñu wơr bĭt hĭ, ñu ƀu thâo ƀuh ôh arăng tơlơi ngă sat. Ñu kăn thâo krăn lơ̆m mơ̆n, amĭ ama ñu arăng mă krư̆. Ñu kăn thâo ƀuh lơ̆m mơ̆n, lŏn ala kơ ñu pô Yuan mă gŏ. Yuan anai. Pơ ƀing thŭn tha laih, ñu dŏ hluh. Ƀing met wa ta đa đuaĭ gah Hàn Thiệu anai, đa đuaĭ gah Yên Khô anai. Đa đuaĭ, ta lĕ, đuaĭ thŭn 2001 truh ră anai. Ƀing anŭn yơh dŏ hluh. Bơ ƀing dŏ ta lĕ anŭn, amĭ, ta lĕ gơ̆ dŏ čơđai. Tăp năng, tơkeng. Đih pui, pă čar Mi dih, anŭn ƀing čơđai phrâo anai anŭn, ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi tơnap. Yua anŭn. Samơ̆ ƀing rơnŭk ñu yua, ñu yua rơnŭk ƀing ñu anai yơh, ñu thâo. Gơi, tơlơi thâo hluh, tơlơi hrăm lu, hăng tơlơi arăng. Anŭn anai pơhiăp Yuan ñu yua anŭn trẻ em hôm nay thế giới ngày mai anai yơh. Yua anŭn anai ta abih bang bruă yua mơ̆ng kơ amĭ ama. Khă dah ană ñu kăn thâo hluh tơ mơ̆, amĭ ama ñu ră brơi, pơdah brơi. Laih dơ̆ng pơthâo brơi kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng brơi thâo lu bruă kơ mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi mơi kiăng lĕ kơ hăng tơlơi brơi ih ƀuh klă. Anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi phiăn. Brơi abih bang, brơi ta thâo. Thâo. Yua hơget lĕ bruă anai arăng hmâo pơkơdŭng. Anŭn abih bang bruă yua mơ̆ng phung hơđeh. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă. Pơ phung hơđeh lĕ yua ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ. Yua mơ̆ng pă, yua mơ̆ng amĭ, yua mă mơ̆ng ơi yă amĭ ama. Yua anŭn. Yua tơlơi dơ̆ng abih bang yua amĭ ama mơ̆ng ƀă ñu biă, yua mă amĭ ama lĕ mă bruă brơi kơ hlơi. Amĭ ama lĕ ñu mă bruă brơi kơ ană biă. Ană biă ih hmâo tương lai, ană biă ih dưi git gai lŏn čar, ană čô čĕ ih dưi wai lăng lŏn ala, plơi pla. Hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi mơ̆ng ană biă sel đôč. Anŭn, Yuan ñu hmâo lĕ yua hơget anŭn pơhiăp Yuan ñu hmâo lĕ anai. Trẻ em hôm nay thế giới ngày mai yơh. Yua lĕ phung hơđeh ră anai jing lŏn ala kơ pơanăp hăng tơlơi kiă kriê yôm prŏng. Kơjăp mơ̆ pơ ñu mơ̆. Yua anŭn. Pơ ƀing thŭn tha anai ñu dưi mơ̆. Git gai, tơlơi pơmĭn tha ñu hmâo, kơjăp mơ̆ hă. Ñu ƀu kơjăp dơ̆ng tah. Ñu lu tơlơi pơmĭn ñu či phơi ñu kiaŏ tơlơi pơmĭn tha ƀrư̆. Ñu ƀu thâo kơjăp, thâo wai lăng čar yơh. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih dơ̆ng Yuan anai, tŭk ngư Yuan ñu hmâo lĕ, ñu hmâo lĕ mơ̆. Ñu iâu anŭn, khân đất xa rời. Ta thâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ ta thâo laih, tui kơ kâo pô lĕ rŭ yua lŏ ayŏng adơi met wa ta lĕ. Ñu lĕ anŭn khân đất xa rời lĕ. Ta khŏm hơdip pơala hơget ta dưi ngă. Kơ met đa ayŏng đa wa. Đa ơi yă. Khŏm thâo pơdah brơi kơ amĭ ama. Pơdah brơi kơ ană biă, kơnung djuai, ơi yă ta. Ƀing ñu thâo kơ tơlơi ană čô čĕ ta wĭt ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn anai kâo ră anai, brơi thâo. Tơlơi Yuan ayŏng adơi met wa, brơi ih ƀuh klă, kâo ră tơlơi Yuan lĕ tơlơi čun. Ñu iâu anai lĕ, nguồn gốc. Qua ñu lĕ nguồn gốc tuyên ngôn quốc tế nhân quyền. Anŭn phŭn akha tơbiă rai hăng tơlơi geh gal tar ƀar mơnuih, laih dơ̆ng geh gal mơnuih. Anŭn ñu lĕ, rào cản thứ hai bao gồm các vấn đề mà những người tham gia quá trình dự thảo bất đồng quan điểm. Anai anŭn anh ră thâo. Bất đồng quan điểm anai. Ană mơnuih ta dăng mơnuih, dăng mơnuih anai lĕ, ta bất đồng quan điểm. Yua dah abih bang bruă ta ka ƀu thâo hluh nơ̆ rĭ ôh. Thậm chí ană biă ta pô ta kăn dưi pơtô lĕ. Anŭn dơ pơhiăp Yuan ñu lĕ anŭn ông nói gà bà nói vịt. Ih ƀuh yơh. Amĭ ama ơi yă pơtô kiăng ruă ruê kiăng tơlơi thâo krăn kơ lŏn čar. Laih dơ̆ng thâo krăn phŭn akha. Laih dơ̆ng thâo krăn. Ta lĕ mơ̆ng pă ta tơbiă. Samơ̆ ană biă lĕ ƀu hmư̆ ôh mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng ñu hmư̆ hơget ñu tui. Ñu lĕ ƀing mơduôn anai lĕ hiăp ča laih. Sa dua dơ̆ng hơget ta tui ñu. Rơnŭk ta anai tơlơi pơdrŏng sah tơlơi rơgơi ta hmâo laih. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơkai ñu juă či ƀơi, ñu dŏ čar arăng hă mơ̆ dŏ lŏn čar ñu pô. Yua anŭn, ƀing brơi anŭn ñu iâu anŭn, bắt ñu iâu anŭn quan điểm anai. Ñu iâu. Dự thảo anai, dự thảo bất quan điểm anai. Anŭn ñu dấu hiệu đầu tiên của các tranh cãi về nội dung. Ñu iâu anŭn, xuất hiện khi Ủy ban Nhân quyền lập nên các tiểu ban để giải quyết các vấn đề cụ thể. Anŭn tơlơi abih bang hơdră arăng brơi amĭ ama khŏm hmâo tơlơi thâo hăng tơlơi luă gŭ, laih dơ̆ng abih bang bruă hăng tơlơi pơhiăp kơ ană biă čô čĕ hăng tơlơi geh gal. Abih bang bruă. Yua anŭn, tơlơi lŏn čar Mi, wơ̆t kơ lŏn čar Mi tui kâo lăng, tơlơi phiăn Mi ñu prŏng hloh tơlơi phiăn kơ lŏn čar Việt Nam. Lŏn čar Việt Nam lĕ, ih có quyền ih čăm biêng tah ană biă ih hlâo dih. Ih pơtô kơ ñu. Tăp năng lu ih krah dră kiăng ñu tui kiăng ñu gưt. Samơ̆ čar Mi lĕ anŭn ñu ƀu hmâo ngă anŭn ôh. Čar Mi lĕ quyền trẻ em prŏng hloh kơ abih bang. Tơdah ih čăm ană ih, ih taih ană ih, có thể ñu iâu police nao mă ih mơ̆ng sat. Điều tra ih. Laih dơ̆ng phung hơđeh, tơdah ñu nao sang hră. Ƀuh brŏm tơngan hă, ƀôdah brŏm rŏng hă, ƀôdah rơkam tơña hă. Ñu tơña phung hơđeh anŭn. Ñu tơña hiư̆m pă lĕ. Yua hơget ngă ih rơka, ƀôdah brŏm, tơdah ñu lĕ anŭn ama kâo taih hă, ƀôdah amĭ kâo taih. Mơ̆ng anŭn lăm tơ̆k tăm yơh. Ƀing ñu iâu, ƀing bảo vệ quyền trẻ em, ñu có thể ñu nao mă amĭ ama ih pơ sat. Nao mă amĭ ama, laih dơ̆ng nao krư̆. Yua anŭn, anŭn quyền trẻ em ƀing, ta lĕ quyền trẻ em anŭn, quyền con người tại đất nước Hoa Kỳ ñu prŏng. Laih dơ̆ng rĭm phung hơđeh sang hră lĕ ñu khŏm hmâo số, mrô telephone. Ñu iâu số điện thoại anŭn. Khŏm phung hơđeh, tơdah amĭ ama hiăp ƀu djơ̆, ƀôdah amĭ ama čăm biêng pŏk ñik anŭn lĕ ñu có quyền ñu iâu. ƀing cảnh sát.